Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dimanapun kalian semua berada. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun. Kembali lagi bersama saya di channel Salam Fajar 1977. Pada tayangan kali ini saya ingin menayangkan dan mengulas secara singkat tentang makam Datuk Marlim. Adapun makam Datuk Marlim ini ada di Desa Awang Bangkal, Kecamatan Karangintan, Kabupaten Banjar. Untuk menuju makam ini dari Bundaran Banjarbaru, kemudian menuju hingga di pinggir jalan menuju masuk ke dalam hutan ini kurang lebih 20 km. Arah menuju Mandia, arah menuju Riam kanan. Adapun lokasi ini masih dalam lokasi Taman Hutan Rakyat atau Tahura. Beginilah kondisi jalan menuju ke makam Datuk Marlim. Untuk menuju makam Datuk Marlim ini dari pinggir jalan kurang lebih 2 km. Adapun sejarah Datuk Marlim, beliau itu berasal dari daerah Hadramaut, tepatnya di Sakatrah. Beliau lahir pada tahun 1767 Masehi. Beliau datang ke Indonesia, tidak diketahui secara pasti kapan tanggal atau tahunnya. Namun beliau diyakini datang bersama 10 orang sahabat beliau dari Hadramaut. Dan beliau memilih berdakwah di daerah Indonesia, tepatnya di Kalimantan Selatan. Beliau berdakwah menggunakan kuda, berkeliling masuk ke pelosok benua untuk berdakwah. Beliau juga datang bersama para ajudan beliau, karena orang-orang dulu, para habib yang datang masuk ke Indonesia itu biasanya berdagang dan juga sambil berdakwah. Sebelum datang ke Kalimantan Selatan atau ke Banjar, beliau singgah dulu ke daerah Palembang, dan beliau memiliki istri dan punya anak di sana. Adapun anak beliau yang bernama Abdurrahman. Anak beliau yang bernama Abdurrahman ini sampai beliau mengasuh kurang lebih umur 15 tahun, anak beliau yang bernama Abdurrahman dilepas beliau untuk menjalani hidup mandiri. Dan anak beliau tadi yang bernama Abdurrahman itu, menurut zuriat beliau yang kelima, itu kawin dengan cucu dari Datuk Lampayan yang bernama Fatimah. Beliau dari daerah Sumatera tadi datang bersama anak beliau yang bernama Abdurrahman tadi. Adapun Datuk Marlim itu sempat bekerja sebagai tenaga administrasi dengan pihak Belanda atau yang dikelola oleh Belanda. Karena beliau itu orangnya jujur, sehingga Belanda memberi gelar kepada beliau dengan gelar Datuk Marlim. Adapun nama beliau sebenarnya itu Habib Ahmad Badawi Assegaf, dan beliau diberi gelar oleh Belanda dengan sebutan Datuk Marlim karena beliau adalah orang yang jujur. Lambat laun Datuk Marlim membuat Belanda naik pitam
karena Datuk Marlim selalu keras mengatur ekonomi Belanda dengan cara Islami. Akhirnya Datuk Marlim diam-diam melarikan diri ke daerah pelosok benua. Dalam pelariannya beliau membawa sang anak tadi. Ketika sudah usia 15 tahun, anaknya beliau yang bernama Abdurrahman itu dilepas untuk hidup sendiri. Itu menurut juriat beliau, yaitu yang bernama Jairi. Adapun keturunan beliau itu ada di daerah Pesayangan. Beliau sakit keras dan wafat di sekitar desa Wang Bangkal pada usia kurang lebih 98 tahun, yaitu pada tahun 1865 Masehi, dan dimakamkan bersama dengan bongkahan batu yang dibawa beliau dari Hadramaut. Adapun makam beliau ini baru diketahui sejak tahun 1951 oleh juriat beliau dari daerah Sumatera dan Solo yang berinisiatif melacak jejak pedatuannya. Adapun haul beliau dilaksanakan setiap tanggal 17 Zulhijjah, dan haul beliau yang pertama dilaksanakan pada tahun 1996 Masehi. Dan ini adalah silsilah dari Datuk Marlim. Silsilah juriat dari Datuk Marlim itu ada keluarganya ada di daerah Pesayangan Martapura. Kondisinya nyaman, bersih karena dirawat oleh juriat beliau. Demikian informasi tentang Datuk Marlim atau Habib Ahmad Badawi Assegaf. Semoga tayangan kali ini ada manfaatnya untuk kita semua. Salah dan hilaf mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.